Logi logi o kokborok joto rwchapnai rokno logi khe phainai. আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী যিনি ফেসবুক পেজে ওয়াচ করছেন আমাদের। পরিবেশন করবেন তাদেরকে। Development Committee. আমি অনুরোধ রাখবো আমাদের ছাত্রছাত্রীদের যাতে Phai manjak phaimani bagwi rajyoni jonopriyo bwkha gwnang, maya gwnang mukhyamantri no phaimani bagwi bono paiphlaiya paiphlaiya hambai sano. Tei hambai yapharo tini bini prochestani bagwino tini chwng oro thansa khaiwi oro chwng kuthum kolom khaiwi chwng tini oro pal khai malai manna bagwi chini takhuk Bipin Debbarmani bagwi bo pal khai yapha kolom lagi phai chwng. Tei norokni o NGO society ni president bukhuk Tapati Debbarma, tei secretary Bimal Debbarma, tei joto adong song jara bwskangni laisa achuknairok, tei rangchakni bwsarok, norokno bo belai belai hambai tini phai manjakmani bagwi. Chwng kuno dino uansugwi maya, sikha sara kuno dopha agugwi maya. Sikha se chini mul. Je dopha sikha aguknai, o dophano agugwi mano. Aboni bagwino chini maya gwnang, bwkha gwnang Professor Doctor Manik Sahaji Tiprasani bagwi uansugo bo. Tiprasani bagwi je khaina nangmani khaio. Kuno mukhyamantri aaj porjonto kebo khaiya kho, khaikha sabo chini Professor Doctor Manik Sahaji chini Tiprasarokni bagwi. Chini bagwi khaio, norokni NGO chaloknai sadi, kuno dino norokni stipend, scholarship, kuno dino norok ma mankha, saijawi norok mankha, sanani nangya, Professor Doctor Manik Sahaji no thangna nangya. Tiprasani, jodi no Tiprasano mukti rinai hwnkhe, ekmatro mukti rinai chini Professor Doctor Manik Sahaji rinai chini Tiprasano. Kuno mukhyamantri khaiya, itihas kwrwi, 35 bosor Manik Sarkar Tripura rajyo chalok thangkha, Tiprasarokno tamo khaikha sadi. Tamo khaikha, vote ni rajniti khaikha, Tiprasarokno buka banokha. Kintu kono dino uposthit wngya. Aboni bagwino phaidi chwng pal khaiwi chini maya gwnang, bwkha gwnang, chini borok dophani bagwi uansuknai, chini mukhyamantri bagwi pal khaiwi yapha khorang lainai. Belai hambai. Puilano chini sir sao je bwskango norokni jara NGO chaloknaino policy khainani bagwi. Government je mano norokno rinai o policy. Chini cherairok result kaham khaio. 100% result kaham khaio. Bwskango chini cherairok jara tabuk oro tongnairok chini dophani athukri. Salsa borok somaj lead khainai, desh chaloknai, rajyo chaloknai, dophano chaloknai. Tini jara cherairok tongnai, salsa borok IAS officer wngnai, IPS officer wngnai, doctor, engineer wngnai, society ni bagwi samung khainai bagwi uansugo. Tabuk bo sao bo NGO rokno tini policy khaina hwnwi. Mukhyamantri sao, chini cherairok sorkari je subida mano, boarding ni cherairok bo subida mano nango hinwi sao tabuk chini mukhyamantri. Norok ni bo uansugo. Sabo uansuk. Professor Doctor Manik Saha je uansugo. Bwkha gwnang, kha gwnang, maya gwnang. Kuno borok Tiprasano bwswk hamjakya. Jodi no hamjaknai tongkha khe, chini Professor Doctor Manik Saha ji hamjago chwngno. Ano sa Bikash tumi ja koro koro, tribal ni jonno koro. Tribal ke egiye niye jao. Ano sao. Hopung sapung norok nugo. Sara Tripura rajyo chorki hai guri norok ni bagwi. Joto hostel o thango. Hostel o bahai subida tong. Fan ni subida tong, twi ni subida tong. Bahai porasona khai. Aboni bagwi no chini pipeline, pipeline hambai chini rajyoni mukhyamantri. Bwkha bai sao sabai abono. Tiprasani bagwi ekmatro kam khaijak chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha. Kuno mukhyamantri khailaiya chini bagwi. ADC o ang challenge khaimano. ADC o rang jodi no rohorkhai, Professor Doctor Manik Saha jini netritwo o kwbang kwbang khe rang rohorkha. ADC develop wngya khai, tribal develop wngya, chwng develop wngya. ADC develop wngya khai, rajyo develop wngya. Bo saimano. Chini jonojati rok jodi agugwi khlaiya hwnkhe, rajyo kuno dino develop wnglang hwnwi. Abono bini netritwo chwng sorkar. Chwng bini logi ma tongnai. Bini yak kwrak ma khainai. Onek borok bibranto khai tongo. Chini dino development khaijak, unnoyon khaijak. O sorkar se Tiprasani bagwi joto bisi khaio. Kuno sorkar khailaiya. Jodi no Tiprasa rokno hamjakkhai, chini rajyoni bwkha gwnang, maya gwnang, ha gwnang, chini Professor Doctor Manik Saha chini bagwi uansukgo. Aboni bagwi chini chinta ma khainai, jara cherai rok tongnai, satro satri tongnai, borok desh ni bhobishyot. Sabo chini bagwi kaham khai, sabo chini bagwi hamya khai, norok ma uansuknai. Norok nugwi tongo, chini mukhyamantri jebebe samung tang tongo, Dharmanagar twi Sabroom, pura bobo sara Tripura rajyo torki hai gurigwi. Ek din pura bo rest kwrwi chini mukhyamantri. Chini bagwi khai tongo khajani takhuk tei bukhuk song. Abono chwng ma bujinai, chwng bini logi ma tongnai, bini yakno kwrak ma khainai, chwng bono logi ma rinai. O kok sawi ani kok rok mwthangkha, jotono hambai, bwskango chini cherai khnai, chini dophano athukri wngthung, chini dophano teibo kuchuk kolok khai tongthung, chini bagwi teibo kaham kwrwng khaiwi chini dophano teibo lead khaimani tongthung, o cherai bhobishyot wngthung. Hambai jotono khulumkha.